kol u. Insung mite ho jouse jingkah pha. Phat chomcha kipa thuseina phat kahin mang nomin. Phat kisang lou ding tamtah kagel le, lamkai ho phat in peh u le kalung alhai domin. Tuchung Christmas iman ding uva ikisah khol nau. Hapta hapta hung kikiging a, hung kikigong a, hung kilhai ahi jeh chun. Jan hile, sun hile, kichol louvin Evangelist pu toh kalhai lhonin ahile. Tahsa mihing kahi lhon jeh chun, kana lal kha lhonin. Abang le an neh ding kahaimil lhon le, 12, pung 1 lang po le an kaneh lhon le. Abang le imut ding kihai pang, imut go le khovah doh ji ta, hita chu ahung kiche che le kani lhonin. Dap min imat lhonin buhsi kalal lhonin. Noise ding hi be buhsi jong hi. Achu sung langa khu hital kakoi lhon a thip be a kam lhon le mi jouse lungdongin. Jan nin jong adamlou tah hung kisei a chun min tampin in text uvin. Tia thoh lala dammo kahi lhon pon buhsi chu kalal lhon. Doctor pu kakol uvin aman lou in se ho chu kakilah uvin kane uvin. Dinlalna lom, toulalna lom chu ahipon hijongle, hui lah a iga um sanga tah kaga toutup thu lhon ahin. Kakipah in. Kum ei ding ihung kigot uva pat chun Christmas committee ho jong alal thei lheh uvin. Lhulhop jiu, thoudoh jiu. Mangcha, lalcha ho jong lhuman u ahitan. Ajeh chun in vel in ning kalhitna seh seh vang chu buhsi kavei gam u ahitai. Mipi kititnan le tui nehna ding lhang lang jong khu hampa dim jeng tui ikhup chan chan a tui bun um hin chu khu nala kilai a tui ho chu kisukang a. Hampa ho chu kivatna, kichom a bang ho tah chu nungah gollhang ijat ham, nu le pa ijat ham, akipedoh jousen na kitong khom a. Lamlen hi lah khut dan kidang jeng, asun ajan a khut louna lah tui kithe ta chu. Keiho dinga imutna ding phat um ji lou ahi. Chua, Sir Sang kimang ho jouse chunga, Reverend Seiboi le loi ho chunga masatah in kipa thu kahin sei. Chule itounau, anopna thei chan dinga chu, decoration bol ngai, photo booth bol ngai tin, hiche ho jong an cho ho, an toh ho chunga jong kipa thu isei uvin. Asi lenpi tah khat ikhai u jong khu, Evangelist pa Thenmang in an cho ahin. Alet dan dan chu an put tho ahin. Amai ho lah hanpin, chibi a khu kipang hen ta chu, aman tampin pa pu ama hung pang ahin, alen alen khat an khai le. Alen maman kipa umin, adang ho Doctor Hegin ahin keini, Evangelist pu le kei, acho thei, atong thei chan kapodoh khom uva. Avat lai jouse chu idit uva hita hi, in abol u le mipi ho nomtah a itou thei u ahin. Designer ho, Nu Thethem, Nu Nenei, Nu Phaphal kiti ho lamkaina. Abang le nu u toh, abang toh bol u toh, abang le lunghan u toh, amaho jong aboi cheng uvin. Jan khovah a ana tou uvin, an ne lou a ana tou loi, kagel le. La kijil ho jong pon tho mong mong kit u. Akidam dom lang le, Heumang la lum chan vang hi tho louvin kikoi mong mong pon tho. Dam lang jan ni langa chu kabol cha dei tan. Toh kengkoh ho toh kahong cho sa kakikoi ei tan. Ajeh chu kavet nom val na. A group group ma la, hi langa khat, langa khat na ha tou sa. Alhai jia, kangai jia. Ta bol jia, nung lhai kit jan sen ji ho cha nal mong mong. Kei ei che bou chu kaboipi. Akhut vat dan ho, apen dan ho chu boi a kachuti boipi jing. Tai dimsetna kapu hen, nikho khat tou ingai thotho diu ahi. Nilhah khat tou mi hetlou a itho diu chu ong a. Ago a. Ipat tho thei dan u nute ho jong ajim lou chu la. Chateu tol ta ta na nei val la jila pang kom u na. Kanao in dap asam e achiam tiang um talou ai ta chu lai a chu ajao popo la lung u lhai jing khat a ho min tin. Keini hin amchan u kavet kavet jing hin. Ibonchau panlahna chung ahi ti kamu jin kakipah in. Chule Thanglal hin oi pu hin ahin sei tauvin. An neh dinga ihung kitol lai u chu, tuchan hin kamitlha na bei pon. Jan ni chun kakipah in kamitlhi. Sung langa lamkai ho khat le ni toh an kane khom uvin. Gal kipat til a, Chinkholam kitao tao jong le chun jing le thai le uicha cha jong hung talou din na ngah doh dei tan. Hiche thilha ho iti uvin jan jan in in ho uvin. Nikho khat le chulai mun hi mi hung dim ding touna ding ong lou ding ahi. Hiteng chule Pathen loupina mu tauvin. Evangelist pu toh. Abang le sungdan a ka tao hon, abang le thingbuh langa ka tao hon, abang le noi langa ka tao hon. Lungthim hao tah nute khat le ni ho toh. Pathen na thu hi adih ahi a. Nei ngailut nau, nau achang hi atah ahile nikho khat teng le na loupina nei musah uvin kati. Seiset damna dim jongle kichol louvin kana che jing, kana tao jing hon in chule u le nao aban aban in Pathen eihoupi nau nampi a kouna oi ja soh kei uvin tunin ajang tol i let tauve. Jan ni a, an ni a hung kitol sung u chun pungkah khat alun in chulai kikah mihing kitol chu. Pungkah ni lhing deh chan o, kei video kala a kah chu kasei sot mong mong in mi chu malching toi in atoi in mihing chu athung mong mong tapon. Naopa Thanglal hi ahung lhai touvin. Heo, taona mangin ne atin, ipi jeh ham kati le. Mihing hung kitol dan le bu le me kavet le kalung agim tai atin. Mana khoa mopui golvah ama chu. Liang, Kanan khoa, Kana khoa mopui golvah ama chu. Lengpi tui ho chu lhasam kham kati. Lhasam lou pi chu na kati le henge atin cha chun alhai sui. Kei jong insung langa kache. Pathen nangin neisujum hih uvin nang jong kisujum hih. Bubel mebel nangin punsat nang an mi jousen aneh avah soh kei toh kan phatthei neiboh peh uvin. Evangelist pu toh lunggil tah in. An le tui lhasam louna ding chun ahon mi noi tah jeh chun taona kamang hon in. Mihing kitol chu la thung mong mong tapon. Hiche va hin chomkhat jouvin itobang tam tin ahung lhai to kit in kati le. Heo lhing nante mi ahung kitol na toh bu le me chu kathu thu vang uvin achal te hi ahung ti kit in. Cha chun Pathen kathangvah in, ijemtia avat jongle bong ham, vohcha ham, gangchal in na phone thei khat phone uvin lang. Anunung sese chu jan jongle neh mo ahipon, bong khat kin kichon tin, ihon le kichai jing e, lungneo hih uvin e kati kit. Hiti chun kalungthim u chun mipi kitol jing lai chun Pathen kathangvah. Kalungthim kipana na dimin akitol chai thei tapon. Ahile mipi na naneh uva chun bu le me tampi tah amo in. Mebel lentah tah chu bel ijat ham khat adom touvin. Iti chu hi, hichu hi nelou a chu asa jong amo in, vohsa jong amo in, bongsa jong amo in. Hichu hi kon aneh ding tah, mebel hiti lai lai mi 20 30 in aneh ding. Iti dan a mo thei ham, aneh uva soh kei u, anelou um ham kati le. Ahile kavet le lang kitol suh ho chu koima khat le ni ngah lal behseh chi um le hin tin, eihetna chu kitol sese chu kitol lhung e ta chu kimu ahi. Sung langa jong lamkai hon aneh uvin. Oi Pu Jangneo in, oi Pu Jalman, oi Pu Lenkho. Gal kipat dil a, keiho cheng chu insunga ho kana tao ahi. Sunu lang mep kai a, oi Pu Lenkho ache ding niang chu an kaneh khom uva kakikhen u ahi. Kalhachapan, galmun langa, gamgi a kakaina in chi khat jong kichon ponte. Ei tahsan a kathupeh anit jin meichang thum kabehdoh peh in, tua hi hung kile ding, ahung lhun teng lai an jut ding, aman hin sei tante, atin, chu chu kasei uvin. Kalhachanu jah momo a kidemna le akihouna hi, kakom a hung lhungin. Hijeh chun hilang gam mite chun amu dingin vantil ho kasol, thil kidang kasol, kabolpeh in. Nangni mama nandoh diu ahi tin indong tahbeh kit in. Thil chesa ho jouse chu kageldoh na hile, kamitlhi ni chu min kei vang kagil jong tuchan in kagil jong akel nai ahi. Kakipah behseh in, sei ding jong kahe in, kakipah momo in. Oi Pu Jangneo le, oi Pu Jalman in. Ipi kapkap nahi ham, ajou teng le, Mi nan phut kep bol lou ding, keiho keini jong touna kachan hon lou ding tabou chu me. Hoiya touna him jong niti hon ta hi ve ta chun atin, jan ni chun achang hon tahbeh ahin. Kasei chu nahe tam tai, hoiya katou hon dem atin. Ti choukin holpi tong un napu teni ding katin, tolhang a tou hon in. Hiche kisei sei hi chu me ati hon in. Acha chun lim kakikap uvin kihong chu, an na nom behseh, kakipah thei soh kei uvin, an na thei jong kaum pouvin. Kalungthim u kamitlhi u chun ichup soh kei uvin. Nangho langa naboi kah chun keiho insunga lim kana kikap uvin. Gal kipat til lai, keiho seh seh kana tao lai ho chu kasei khom uvin. Tunin Pakai in eikouna ija tauvin. Ikipah uvin chule, tuchung Christmas a pan hin la jouse le. Nei le gou natoh ho, Pakai pen kipapina nathilbol ho chu iti kisim jou ta ding ham. Kong jong 500 hin chaloi, 50 hin chaloi, 100 hin chaloi. Aman anehna kong steel kong khat le ni aning keh jongle, anei sunsun hin choi jong umin. Kaven ahile, kakipah dan chu chu ho tahtah jeh chu. Boncha ken pan ilauvin chini bongnoi hi tahtah. Ahiloule, chi kelo khat hi tahtah, malcha hi tahtah. Akhu khu nun kitol uvin, Molbung Jang te jong chu akhu thing tabang in nute ho chu. Abon ahilou vang chun alo lai se chong kitol malcha an kipoh uvin, anjang an kipoh uvin, anei kham kham, an le tui ho mi jong hung pang uvin. Ahiti chun mun dang dang a jong akhu khu hiti chun, um kitoh tun jong jin inei nalai uvin, Nagaland langa hung loi hoi lang langa, jin ho jong kaga ve lha pon, ilhang in isah thah nauva lhung uvin. Ahung jouse chun nom asan, Mongkot langa hung ho chu jan lhan ahung jan tou uvin. Hitabang in kapen a pat in Christmas nom kahe khapoi ati. Hilai a. Hitabang a la isah vang a hitabang hin anom khapon. Itao jongle hitabang hin anom khapoi ati. Ahi lai tah chu hi vannoi miten adouna lai tah chu. Amaho toh akibah louna lai tah jeh a chu. Abol thei talou, asodoh thei talou jeh a chu. Adihlou hinte tah ademna lai tah u chu lai tah chu. Vannoi mite toh akikheh nam lou ahile, itaonau, ihou u Pathen chu adihlou hi dei ta. Akikheh namna lai tah chu ivangphat nau ahi. Online a ho jong, ahapan mong mong uvin, nute ho chun. Khat in, acha kajoh in, 200 kan thot ni, ka achal kajoh le maicham, hop 10. Ahiloule, nga 25 ahung man uvin, maicham ding hiche. Hilai a ding lap thei sahna chu aneh go ho ajoh uva 100 200 an so uvan thot. Pan an hala thei dan u. Christmas lenkhom jan a idon u cha jong chu bong chu pa mama chun in thot kit u chu. Hia chu bongnoi chini bongnoi kaga lahsah a. Apet a ile kiphong jou talou. Apa kaga lahsah uva. Hiche chu iboncha keiva idon. Bong a chu ong chu chim lou lai chini bongnoi an choh kit. Hichan geiya chu akitoh akipe ho jong chim thei talou. Igel le anom behseh in, hitabang nom chu hoiya um ta ding ham na. Mi vangpha chungnung ihiuve, ti kaseidoh nom in adeh in, Christmas committee ho chunga jong kipa thu kasei in. Amaho gunchuna jal ahin. Thanglal chu noi langa galhai sang to phat le common room a kho lut lhu jia. Thanglal a tu la lhaidoh kija lang hi aga bol lang lhailut kija to kit na. Kalkara se sua khu to va lut lhu kit na. Jan lhang chu no ta ka no tho. Hung lhailut jija to na khat akido ja lu gangchal a lut lhu gangchal ja jo la lhai kit. Imu lou hi chu. Lalcha jong chu, ai, jong kite li bang ta ho. Ngoi te to na chunga chu kijam kara mangcha le lulu nei le. Amchal ho chu kavet le. Kabe pang alit lit to lal tho di dan chu sam kihoi kit le nang che a chun tin. Gamla vacha sam sao ho khu bang e. Kun jam jum in tin nang le le jeng kalungset thei dan u chu. Khailal Monpa chu eiho jong la mo ja thei talou chu. Lal behseh a. Heusei, heusei, chuti kou le ama chu natoh lou. Chakhao khat akipa chuti lhai, lhai. Avan jong khel talou, noi langa lhai, lang lou thai to le generator langa lhai, le thimna chuti lhai, lhai ya ta chu kakimuto kha lou lai u. Achaten pa ta kou jong le. Hita kha bol a lhai mang ji. Ajou a kadin khom a kakimuto chu bep me kakimuto kha lou. Pum lal in kalal gam uvin. Evangelist pu la phat aman di phat la lhang langa kalhai suh gangchal a man chai chai le. Lhonga kho helou a kisel ha la chate kichu va me o le. Ha me vin na me li diu he kati. A neo na kika neo cha khat pharo ta. Cha tu chunga lim kikap jong thanom behseh lou ahi tan. Ahi chu melmang liu a kipang ahin na. Ka kipa dan adih in jan nin mipi hon khut i phal soh kei uvin. E bu hi alhim ho ka kou le gup vei alhim uvin. Khatvei lhip hun sang nga nga la uvin. Hiche vai ka lungthim hung se chu. Neh ding jong kinei lou va, chi e bu akilhip gun kei hi nga ro te. Pipe khat open tan tu tin na la khon anam hi anam tan te kati le. I nuisat uvin. Jan a e bu lhipna ding kham i dondoh uva, ka kipeh doh chu ka gel la ka thanom behseh na chung cheh uva kipa thu ka sei. Hichu mi koima toh kikham thei talou, mi aja tina ahi tapon na, niseh a e le jun thai asang ahi jeh uva chu. Hapta khat na chu mi 20,000, 30,000 in kitha tina ta chu e a khuti le chun dim thei mong mong ahin. Hichong chu personal tah in kipa thu ka sei nom ajeh chu. Kei dinga ni sotpi ka bat thei chu 30,000 chu na lo nei lou kihi jeh a chu. Gal a hoi na crore crore nei a in sei vang va hi tua e ma nai bu ben. Kou lou va hung ho phabep jong jan nia chu ka na no ro ahi. Anu asilam pa hi lou va. Ju kham kham thei nia hung va lut loi. Numei hita in la lou am lou va va thang ho chu in nei dan a na mu. Kan hetdoh phat na kan ban kon na ho kilepna dam lai. Tutun na center kipu nang pot tau. Counseling a jao lou. Ana kisel kit u counseling time a chu jao kit lou. Alanga hi kichan langa mo na po va me ho na kichun va loi ho ga thau va ta chu na sap lai na um kit hi chu. I hetdoh lou. Ahi chu sisi chu ka ban dal mang kit in. Kyong ka na sat ji tho chu. Ya chu Pathen in eipuina ho hi aloupina kidang in chongle i kingailut nau hi vannoi miten chi a engset lou le ipi bang engset ata. Hibang i kingailut nu gel mong mong tang un o. Khat hiam khat jong ting le i nat soh kei u na. Iti kingailut ni Pathen adei hi chu. Khat a lhiso le lhiso soh kei u, khat a nui le nui soh kei u. Lai sao jong le i o khun na het uva, a thim chom koima cham lou pi chu. I bon uva la sa thim u chu i o khun na ngai tang. Lhagao o khat lai a thing khat um ji ve ta. Loupi dan. Holy Spirit ho i lah uva jao. Vantil ho i lah uva jao ji ahi. A ngai mama. Leiset mihing ten chu a ngai thei ta le a bil u tha di bou. Amen. A bil u tha di, a luchang u na di, a ning u kital di. Ai ja khu open ta ja mo mai ho la lunghang da ma tiu. Kan nui ja ji ka kipa ji dan o Pakai. A thu lal ho chi tabang ahi ta dem, nangma ka vahchoi uva, nangma ka thangvah uva, ka dam uva dinga ka tao uva, Pathen thu a kiloi khom hichi ma thei ho chi tabang ham o. Ama le ama hung kiphong de ti chu la na le. Sun lai nisa bang ama le ama hung kiphong ding, kei chi ka he ti chu aban aban hin tahlang ta ve ta. Kigucha, agucha hi ja numa khat cha cha YouTube kisem a kihou si kha lou na. No chi jo ho khu, hol a kiho ka chi jiu hi ja Pathen thu hi la. No chi jo ho khu ja num ta tuni chan a New Lamka Old Bazar a kijo hi ja ni nei tauvin Kuki chaten a lai un na lam ta YouTube kisem lou pi a. Khamthei ne hi ja num tan ta kisem lou pi a. Gucha la cha hi ja num ta ta YouTube kisem lou pi a. CKL atiu ta na. Ka min jong hi jat jat kipam dan. CRT atiu ta na. Leitol Pathen atiu ta. Hallelujah. Pathen chu vadung pang langa ga hou di lou pi a, leitol a insung a i hou lou lou hoiya kihou da. Na indan sung ati nalai chu me ki gate sung chu me chu indan sung hi ta chu me. Pathen i hou nau loupi ka sa jin Pathen ka thangvah jin. Hiche jouse i van gou jong ahin. Hichan gei hin lodohna dinga chu kum ijat ham khat ngai, mitlhi ijat ham khat sen angai. Hiteng chule cha i min hung dohna nai bou. Tuna i min hin su a, van gou ei kholpi a, ei hin amaho kisei sala ka dem a, ka taitom a, ka lho a pha tina. Amaho jouse jong Pathen phattheiboh hen lang. Amaho jal a van gou ka nei tah ding jeh jong Pathen ka thangvah e. Mailam a, kilungset tah in, kilungkhat tah in pang jing u hitin, pan la khom jing u hitin. Chule thil kidang tampi soh ho jong nikho khat le seikhom nau te. Thil kidang tampi asoh e. Natna kidang jong tampi asoh in, ka lungoi khat behseh phat in status a jan ni du chu kan pudoh tapouve program anop jeh chun. Akhut poke ka gu a, gamkao hon an tom uva hung lut ho bang chu mu leu chun. Ahung kit u le, thakhat in amo sese hung kipudoh nante. Aloupi e ti lou sei ding aumpoi. Keini hi insung langa khu sun a jan a kichol lou a langa khu pang kahi lhonin. Thilsoh jouse kahe lhonin. Gamla a kona hung jamlut jong aum uvin. Hilai ana dem jeh a boi jong ahung uvin. Hilai ana taitom jeh a apum a tolha jong aum uvin. Hilai ana dou jeh a tunia kathi dei tai ta hung kisurrender jong aumin. Iti kasei jou jai ding lhon ham atam e. Among mong e, sei jou lhon pong kate kei le evangelist pu in. Hiche jouse chu Pathen loupina dia kaga sei chol be hintin. Kipa thu chomcha sei dia kahung ding le kading sot tan nei hethem un lang. Ibonchau nampi jouse chung le online a pang ho jouse chunga Nazareth Jesu mina kipa thu kahin sei. Hichan chu Pathen in inam uva ding phatthei eiboh peh jing tauhen, kakipah e.